U-Archbishop Desmond Mpilo Tutu ebelitsha-ntliziyo lamalungelo oluntu ubomi bakhe bonke eshumayela ubulungisa, uxolelwano nokulingana. Lo kaTutu wazalelwa eKlerksdorp ngomhla wesi-7 ku-Okthobha ngo-1931 kubazali uZachariah Tutu no-Aletta Matlare. Wabhaptizwa njengomwisile, usapho lwaba ngamatshetshi ngo-1943. Xa wayeminyaka ili-12 ubudala, usapho lwakhe nabanye abahlali basuswa kwiingingqi ezifana neKanana neUbarton phantsi komthetho iGroup Areas Act. Waphumelela imatriki ngo-1950 waze wabhalisa ePretoria Bantu Normal College efundela zemfundo. Wafumana isidanga kwi-University of South Africa ngo-1954. Kamva uNyawontle washiya njengetishala esilwa ukumiliselwa komthetho weBantu Education. Washiya uMzantsi Afrika wayokufundela ubufundisi eLondon ngo-1962 nalapho waphumelela iMasters of Theology eKing's College. Wabekwa njengobhishop ngomhla we-11 kuJuni ngo-1976. Ngo-1978 watyunjwa njengososiba jikelele webhunga leetyalike. Phantsi kobunkokheli bakhe, inkonzo yangena nzulu kwidabi lomzabalazo wenkululeko. Wawongwa ngeNobel Peace Prize ngo-1984 ngeenzame zakhe zokulwa ingcinezelo yabamhlophe. Ngelixa eyibhishop yamatshetshi emnyama yokuqala yaseRhawutini naseKapa, uKatutu watyunjwa njengengqonyela yeYunivesithi yaseNtshona Koloni ngo-1988. Waba ngusihlalo wekomishoni yenyani noxolelaniso emva konyulo lwedemokhrasi ngo-1994. Wazibeka phantsi intambo kwinkonzo ngo-1996. Wanikwa iwonga lokuba ngu-Archbishop waseKapa odla umhlala phantsi nekuyitayitile eyayingaqhelekanga kwibandla lamatshetshi. Ngo-1997 uNyawontle wafunyaniswa enomhlaza wobudoda. Iminyaka ili-10 emva koko waba ngumseki weqela leengwevu eliquka iinkokheli zehlabathi ezisebenzela uxolo, ubulungisa namalungelo oluntu. Wazibeka phantsi ngokusesikweni intambo kubomi bokusobenzela uluntu ngo-Okthobha 2010. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe umama uLeah Tutu, abantwana nabazukulwana.